Hello guys, welcome back to another thusim. Tunia hi thusim ngeitah temna dih kiti hi ihin ngai diu hitan. Hijeh chun ka channel a hi amasapen hi ala subscribe le share nahin bolpeh in lang, chuphat le abula pat achaina gei nahin ngailhah peh in temna le hetsahna kahin nei e. Tun thusim chu na pan tau hite. Nupi khat hin nikhat chu a insunga konin ahung potdoh in ahile, leitol a tehse khamul chol thim tahtah mi thum natou chu amun ahi. Hinlah amaho chu amel het khatcha aumpon, aman jong lungdong thim tah in, kate pute, nangho hi la kahet khah khatcha naumpouvin. Hijongle insunga hung lut tauvin o, nagil u jong kel kel lheh intin, ima khat beh hung neh un, agatin ahile, tehse ho chun, a inneipu umlou ham, ahin tiuvin ahi. Hinlah nupinu chun adonbut in, aumpoi, apotdoh pet ahi, atin ahile, hichun tehse thum ho chun ahin donbut kit un, keiho numei chang khat umna a kalut ngaipouve, ahin ti kit un ahi. Phat chomkhat jouvin a inneipa chu ahung lhung tan. Hichun a inneinu chun thilsoh umchan jouse chu aseipeh tan ahile, a inneipan jong, che inlang gakou pha kit tan, keima in a kaum tai, hung lut uhen, ati tan ahi. Hichun a inneipi chu agache kit in, he pute ho, lungset tah in hung lut tauvin, ka inneipu ahung lhung tai, agati tan ahi. Hinlah ginchat banglou tah in tehse ho chun, keiho hi thakhat in hung lut thei pouvinge, ahin tiuvin. Hichun nupinu jong chun, iti dan in ong, tin kidang tah in aumin ahile, amaho lah a khat chun ahin hilchen in, ama hi amin Haona ahin, chule ama hi khu amin Lolhinna ahin, keima min hi Ngailutna ahi. Tun chen lang na inneipu toh koipen neikou lut diu ham, gakihouto lhon tan, tin aseipeh tan ahi. Hichun nupinu chun lungdong le kipah thim tah in a insunga alut jel in, a inneipu koma chun thu jouse chu agalhut tan ahi. Hitah chun a inneipu chu akipah tah in ahung ao jengin, hiche ba kahol hol ahi, kintah in chen lang, Haona chu kakou lut jengin, insung hi igenthei vaichatnan iha lou khum val un, Haona joh hin lo dim hen lang le, insung u hi kipah in tin nom tante, ati tan ahi. Hinlah ajinu chun pha asa tapon, ahipoi, kangaitah ka inneipu, Lolhinna joh hi kikou lut joh u hite. Lolhinna hi insunga aum jing le hinkho hi kipah thanom joh a iman thei diu joh ahi, ati kit tai. Hichun a in ning lam khat a guhthim a ana ngailhe jing achanu lhun nungah nucha chu ahung lhaidoh in, anu le apa koma chun, he nu he pa, ahipoi, Ngailutna joh hi kou lut joh u hite. Insung uva hi Ngailutna hin vaihom le ijakai lamjang pen inte, tin anu le apa chu hatah in angeh tai. Hichun apan jong, ipi hile, ichanu sei hi la hitin, Ngailutna hi kou lut jeng u hite, tin aphatsah tauve. Hichun a inneipi jong chu akipatdoh kit in, leitol a tou jing tehse ho lah a Ngailutna chu jin lhun dingin agakou tan ahi. Ngailutna chu insung lam jon dinga ahung kipatdoh in ahile, anunga chun Haona le Lolhinna chun ahin jui pai lhon tan. Hichun a inneinu jong chun kidangsa thim tah in, iti hitam, Ngailutna bou jin lhung dinga kakou hi chu la em, atin ahile, hiche tehse ho chun thakhat tah in ahin donbut un, nangman Lolhinna ham Haona joh ham hi nakou hile, adang teni hin kajui theilou diu ahin, hinlah nangman Ngailutna nakou tah jeh in, adang teni hin Ngailutna hi hoilai che jongle kajui jing lhon ding ahi, chule Ngailutna chenna mun chu keini jong kachen lhon ding ahi, ati tauvin ahi. Hijeh chun sopite ho, Christian te a dingin jong i Bible uva khu iga vetna ahile, kinep, tahsan, ngailut, hicheng thum lah hin ngailut hi achungnung pen e tin akiseiyin. Ngailut hi ipi ham iti a le, ngailut theilou tah khat, kingailu chu ngailutna dihtah ahin. Tahsan kiti chu tahsan theilou tah khat, kitahsan khu tahsanna dihtah ahin. Kinep kiti chu kineppi theilou khat, kineppi khu kinepna dihtah ahi kit in ahi. Tahsan hi tua tu pettah a ding hi ahin. Kinepna hi ahung lhung a ding ahin. Chuphat le ngailut hi aiti a um jing ding ahi. Tunia thusim a kona ijildoh diu chu ahi ahile, insung khantou machalna dingin haona le lolhinna ho hi amasa jo ana hipoi. Ngailut mama hi ana hi jon ahi. Ngailut umna chun chamna aumin, ngailut umna chun ngaidam aumin, ngailut umna chun lungset aumin, ngailut umna chun lolhin aumin, ngailut umna chun lhamonna aumin, ngailut umna chun haona jong aumin, ngailut umna chun insung nom pen ahi. Ngailut vangam geiya um jing ding ahi. Hichan hin thusim na nga taute, kakipah e.